Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kami akan memberikan resep herbal untuk hidung tersumbat, batuk, dan juga pilek. Dan bahan-bahannya sebagai berikut. Yang pertama ada gula merah, dan yang kedua ada kencur, yang ketiga ada jahe. Pertama kita kupas kencur terlebih dahulu. Setelah dikupas, lalu kupas jahenya. Selanjutnya kita iris-iris gula merah. Dan setelah semuanya siap, lalu cuci kencur dan jahe tersebut. Dan setelah dicuci bersih, lalu diparut hingga halus. Dan setelah diparut, lalu masukkan bahan tadi. Dan jangan lupa diiris gula merahnya. Setelah semua bahan sudah siap, lalu masukkan ke dalam wadah. Lanjut, masukkan air sebanyak 2 gelas. Setelah itu dimasak hingga mendidih. Dan setelah tersisa 1,5 gelas, rebusan untuk batuk, pilek, dan pelega tenggorokan sudah bisa dikonsumsi. Tunggu sampai hangat, lalu bisa dikonsumsi. Selamat mencoba dan semoga menginspirasi. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.